Nun zusamme. Un alles klar soweit. Nodem mer beim letzte Mol so steuerungstechnisch jo e paar Probleme gehat han, schaue mer uns mol an, wie mer das vielleicht gelöst han un was es nächste Level so bringt. Also, viel Spaß. Jetzt müsse mer zuerscht mol gucke, wie mer beim letzte Mol verblieb sin. Also, Nachricht lese, wie war das? Jo, alles klar. Nee, also, passen mol uff, ihr Leit. Ihr han jo mitkriet, dass ich beim letzte Mol hier mit dem Controller spiele muscht. Un das hat mich tierisch genervt. Bin ich ganz ehrlich. Un dann hab ich mich mol so e bissje uff die Fehlersuche im Internet begeben. Un zwar hab ich festgestellt, dass das so ähnlich is, wie ich das gedacht hab. Der kommt net so richtig zurecht mit diesem Doppelklick-Event. Un der queuet jo diese Eingabe, also packt die uff Queue druff un dann arbeitet der die nachenanner ab, ne? Deswege is es ja ach so, wo ich mich öfters drüber uffreg, ne? Im Kampf, wenn ich dann dreimol gedrickt han un der dann, also quasi aus Versehen, also ich dricke druff un dann schlägt er net gleich oder er is noch im erschte Schlag drin, ich will de zwote Schlag un er macht en net, dann drick ich schnell nochmol druff, weil ich denke, Alter, warum schlägt denn der net? Un dann macht er jo trotzdem drei Schläg, obwohl ich eigentlich nur zwee mache wollt, weil der eben diese Schläge queuet. Un scheinbar führt das eben zu diverse Probleme bei Kämpfe mit Maus un Tastatur. Kä Ahnung warum, also bei Dark Souls 1 hatt ich das Problem net, bei Dark Souls 3 hatt ich's ach net un bei Elden Ring schon gar net. Hier is es jetzt uff jede Fall so, aber ich hab mir jetzt e Tool runnergelad un das is total verrückt, ne? Total crazy. Ich kann dann jetzt, das zeig ich eich mol, ich bin jetzt hier in die Tastaturbelegung gang un hab bei Maus, hab ich quasi überall nichts hingemacht, außer bei so e, zwee Sache, die eigentlich ganz gut funktioniert han. So, un dann hab ich dieses Tool genommen un mit dem Tool kann ich quasi die Mauseingabe uff annere Taste mappe. Also wenn ich jetzt die link Maustast drücke, kann ich ach mol zeige, hier Tastaturbelegung is en Kampf. So, dann is sie jetzt zum Beispiel Kampf mit der rechter Hand, is H. Un dieses Tool mappt jetzt die linke Maustastedruck uff die Taste H, damit, wenn ich die link Maustast drücke, der eigentlich H drückt un angreife tut. Un das is insofern eigentlich ganz lustig, weil erstens kann ich dann ach schön de rechte, also de schwere Angriff zum Beispiel uff die rechte Maustast lege. Un was noch viel geiler is, ich könnt jetzt zum Beispiel hingehe un sage, ich nemme die, also gibt's zum Beispiel Sprungangriff oder so Geschichte, ne? Un do muss mer jo, glaub ich, teilweise mehrere Taste uff emol drücke. Un do kann ich jetzt quasi das ach so e bissje stacke, dass ich sag, okay, wenn ich die Taste drücke, dann führst du die Taste aus, dann wartsch ganz kurz, ne, dann drückst du die Taste, dann die Taste, ne? Un somit kann ich quasi mit einem Tastegrupp so Kombinatione ausführe, wo mer normalerweise mehrere Tastedrück bräucht. Kann mer sich jetzt drüber streite, ob das gecheatet is oder net. Ich wer es wahrscheinlich eh nie benutze, aber ich hab das gemacht. Ich weiß jetzt ehrlich gesagt, ups, ja, Alter. Ich will eigentlich nur die Waffe nimmi zweihändig han. Ich weiß net mehr genau, was für Tast das war. Genau, hier, Control, also STRG, Steuerung. War dann hier dieser Sprungangriff, ne? Un jo, un Alt war irgendwie sowas, kä Ahnung. Jedenfalls, kä Ahnung, wer ich wahrscheinlich nie benutze. Ich han das vorher mol ausprobiert un das hat jetzt net so viel abgezoge. Also es werd jetzt net so viel bringe. Jo, un dann tät ich sage, wahrscheinlich soll's hier weitergehe, ne? Ach komm, mir losse mol hier das Teil. Ah, genau, do ware mer schon kurz. So, do is hier nämlich das coole Pirateschiff, das mich direkt wieder an Uncharted 4 erinnert hat, ne? Do war ja ach quasi so, also fascht die gleich Bucht un ach fascht das gleiche Pirateschiff, kann mer sage, ne? Ah. Is natürlich das nächste Ding. Ah jo, natürlich. Mer misst halt eigentlich mol die ganze Feuer do anmache. Aber ich weiß halt net, ne? Die Fackel, die brennt jo ach net ewig, ne? Fackel anzünde. Ja, jetzt hammer natürlich e Problem, weil ich jetzt net weiß, wie ich hier mit der Fackel was Sinnvolles mache kann. Mit der aktuellen Tastenbelegung von mir. Ach, fuck, is jo Gegner. Oh. Ah, jetzt sin se beide tot. Herrlich. So, ich wollt jetzt eigentlich nur kurz hier das Ding anzünde. Alter, das sin halt überall von dene Teile zum Anzünde. Ah, der hat, ach, jo, super, danke. Nee, nee, nee. Mir wolle jetzt hier schon mol überhaupt net, nee, stopp. Alter, du bisch awwer ach garstig Person gewes. Alter, das is en neier Gegner, oder? So mit zwee Säwelcher unterwegs. Heftig. Ich weiß jetzt gar nimmi, wo ich das hier das, also Schild hochhalle han. Das weiß ich gar nimmi. Jetzt han ich aus Versehen die Waff gewechselt. Ich weiß gar net, wie ich das jetzt wieder geschafft han. Naja, gut. Ich glaub, ich bin irgendwie ans Mausrad komm. Vielleicht während ich, vielleicht während ich eigentlich anvisiere wollt. Ah, guck mol, geht's hoch. Okay. Gegner? Vorerscht mol net. Mir räume hier mol e bissje uff, ne? Man kennt es. Ach, ich will gar net druff gucke. Wahrscheinlich steht do rechts is e Kist un dort steht wahrscheinlich links is e Kist. Un jo. Pass uff. Hurra für Rollen. Naja, fascht. Was steht do? Das is jetzt natürlich ungünstig, ne, wenn ich jetzt quasi zum Bestätige von dem Dialog drücke un dann macht er den Schlag. Das is halt schon e bissje ungünstig. Do müsse mer mol gucke, ob mer do damit umgehe kenne oder ob mer do noch irgendwas ännere kenne. Ja, das is scheiße. Mir müsse mol gucke, normalerweise, es müsst ja eigentlich ach mit F gehe, ne? Awwer ich hatt das ja schon mol ausprobiert un do war das aus meiner Sicht mit F net gang. Stark gemacht, muss ich sage. Das han ich von ihm deutlich schlechter in Erinnerung. Ja, das is halt Rotz, ne? Ich kann jetzt mit F, ich kann's mit F nicht bestätige. So. Ich bin jetzt grad noch so e bissje überfordert, was mer hier eigentlich mache müsse. Un gegebenenfalls ach, in welcher Reihenfolge, ne? Das treff ich halt ach noch net emol. Mensch, ich würd jetzt nur treffe, hä? Zack. Gut. Fahrtlepp. So, jetzt kann mer natürlich hier hinnergehe, awwer hier in de Mitte war ja ach noch e Steg. Mit so'm Feuer, do war ja ach noch mol so Feuerstell, ne? Meene, ne? Zu frieh gerollt, ne? Meene, der wird mer das noch mol anzünde? Nee, ne? Ach, du bisch ach für nix zu gebrauche, Kerl. Ah, Gegenstand aufnehme, was hammer do? Hülleninfanterie. Dieses Bestätige, das misst einfach noch woannerscht hin. Do kann mer, glaub ich, runnergehe, hä? Jo. Gut. Ja, ich meen, du muscht halt schon uffpasse in dem Spiel mit dem Runnergehe, weil ruckzuck bisch du halt dann quasi tot. Nee, das is echt scheiße. Is echt die Frag, wie mer das am gschickteste jetzt noch umgehe kennt. Awwer wahrscheinlich halt so dann gar net, ne? Was bisch du für eener? Aha. Sehr stark gemacht. Alter, do sin hier noch zwee von der Sort. Ey, es is so duschter, du, do sieht mer die Trottel net. Komm, nimm. Alter, jetzt is awwer do Highlife in Dose, ne? Jetzt weiß ich ach, warum der... Nee, do is noch einer. Nein, Alter, alle weiß, Alter. Jetzt weiß ich ach, warum der schwere Angriff net gang hat. Ich hab das Scheißding net in zwei Hänn gehat, sondern nur in einer Hand. Das war so natürlich jetzt ach wieder net gedacht. Ich weiß halt jetzt net, wie mer das umstelle kennt. Also sinnvoll umstelle. Da ich mit Maus und Tastatur spiele kann, aber dass ich trotzdem in der Lage bin, Dialogfelder irgendwie wegzuklicke, zu bestätige, was auch immer. Irgendwas in der Art, ne? Ah, do war der Hund, genau. Oh ja. Alter, ich bin hier fast schon wieder tot. Wow. Pass mol uff. Renne mol bitte do hoch. Wo se uns mit ihre scheiß fucking Pfeile net treffe kenne. Und jetzt pass uff, jetzt gehst du hin. Warum muss er, ne, wenn ich jetzt zweihändig hab, warum? Ach, fuck, wie ziel ich denn jetzt? Ah, okay. Wo is er? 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 Hallo. Ah, ja. Zack. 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 Vorbei. Treffer. Tschüss. Sehr schön. So, do war doch noch irgendwo so e Held, wo Pfeile geschosse hat. Der war doch owwe irgendwo, oder net? Ah, ja. Nee, is der das? Hat der Bowe in der Hand? Ja, der hat Bowe in der Hand, ne? Ah jo, jetzt will er schieße. Tschüss. Alter, sehr schön. Sehr, sehr, sehr schön. So, jetzt kenne mer ach wieder de schwere Angriff mache. Hier, den hier. Den wollt ich nämlich mache, wie do die zwei, drei Gegner uff eemol ware. Do hätt ich die nämlich einwandfrei uffgeschlitzt, aber nee, er musst wieder Aktion draus mache. Das is halt immer so ärgerlich dann, ne? Was geht mit dem ab? Bleibt der so stehe? Dann kenne mer dem grad schon hinner ihm gewwe. Ja. So, Alter! Entweder bin ich blind oder kä Ahnung, wo die immer herkomme, ey. Jo, geh fort, du, ey. Ich glaab, es hackt, ey. Kimita. Oh, naja, gut, hopp, verkehrt war's net. Ja, jetzt muss ich halt wieder uffpasse. Jetzt geh mer do mol schnell das Ding do hole. Also die drei Seele von uns. Wo sin dann jetzt do die zwee, wo do in de Eck gehupst han? Ach, do unne is eener. Jo. Wie ärgerlich das jetzt wieder is, dass er so dumm, du. Ja, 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 ja. Ah, jo, natürlich. Mir bräuchte noch mol so e bissje mehr grüner Balke. Ja, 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 ja. Aha. So. Nur, dass mer mol drüber gesproche han. Ich mein, aktuell is das noch weniger e Problem mit dem Haue für die Dialogfelder zu bestätige, aber wenn ich nochher bei der Feuerhüterin oder wie die heißt bin, und dann wär das natürlich schon e bissje ungünstig, muss ich sage, wenn ich do aus Versehen der de Kopp abschlan. Was bist du do hinne für eener? Der steht uff Pflichtspiele, hä? Ah ja, guck mol, was is do? Is halt schon dann immer enttäuschend, ne? Wenn du dann do ringeh kannst, dann is halt einfach gar nix dort. Ah, jo, natürlich. So, sehr schön. So stell ich mir das nämlich vor. Ah, do owwe, ah ja, do owwe is aa noch eener. Ich wusst doch, dass ich do noch was gesieh han. Ach, Männer, ich hätt den Drecksköter jetzt gesieh. Er is aa so dunkel. Außerdem is do viel zu eng. Viel zu eng. Ja, du bist zum Schwätzje halle, hä? Ja, dann Schwätz. Ach, ah jo, natürlich. Jetzt steht der do noch so ungünstig vor dem anner. Net, dass ich noch aus Versehen treffe un er dann wieder wierig werd. Komm, dann trink mol dei Schlabbertränkche. Is jetzt aa scheiße wieder, ne? Jetzt hunn ich keiner mehr. Ja, war's das jetzt? Ah, nee. You are an odd one. Normally, people keep a safe distance when they see this mask. But you... I'm called Lucatiel. Ja, die Mask uff. From the land of Mirrah to the far east, across the mountains. They say Drangleic brims with powerful souls. Aha. And so I came to claim my share. Okay. What a strange place. Even the rumors. Oh, ja gut, das is halt immer so Sach, ne? Gerüchte. You are an odd one indeed. I've always made a point of avoiding people. Aha. You've made a point of engaging me. Ja, gut. Du bisch halt schon anziehend. If you require assistance, I will help you. Ach, das is doch sehr nett von dir. A land of knights. My sword is always ready. Don't hesitate to call upon me. Whatever happens, I won't be missed. Aha, es is awwer hier das Ansage, hä? Jawohl. You are an odd one indeed. Well, you've made a point of Ah ja, gut, das is jetzt wieder, holt sich so rein, ne? Alla hopp dann. Jo, dann pass uff, schlaf grad fort, dann kannsch du mit dir selwer schwätze. Hilf brauche mir jo eh net, ne? Mir, Alter, was geht denn jetzt ab? Ah ja, ah jo, natürlich. Wow, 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 wow. Schlag doch bitte mo. Eieiei. Herrgott noch mo. Is jetzt fascht wieder in die Buchs gang, das do. Ja, do is nix zu wolle, ne? Ja, do is wieder so Köder. Das is in dem Dunkel awwer ach sauschwer zu siehe, find ich. Wie komm ich denn jetzt an e Fackel, die angezündet is? Mir gucke do unne jetzt noch emol. Quatsch. Ey, so hätt mer natürlich ach scheen von owwe, ne? Na gut. So. Genau, do vorne hammer doch die Fackel angezündet. Kann ich jetzt mei Fackel an der Fackel anzünde? Geht das? Ja. Sehr schön. Gut, und jetzt war hier rechts noch e Fackel zum Anzünde. Ja, ja, okay, dann mache mer, mir mache mo nachenanner. Also zuerst die hier. Dann die hier. Bitte, danke. So. War hier an. Ja, genau, hier is ach noch e Fackel. So, war hier uffm Weg ruff noch irgendwo Fackel? Hier is noch e Fackel. Is awwer ach e komisch Position für Fackel, oder? So in der Eck, dut das gar net optimal ausleuchte, find ich. Pack's weg, pack's weg. Schlag zu. Nochmo. Jawohl. Hey, muss schon Gas gewwe jetzt. Ich han jetzt nimmi so viel Optione, du. Schon kee Schlabbertränkcher mehr, nix. Bin ich von do owwe? Nee, do bin ich net herkomm, ne? Nebelwand voraus. Un do steht jetzt Lügner. Natürlich war's wieder die Leit verarscht. Ich kennt mich do so uffrege, ey. Vor allem, was han die Leit dann do davon? Jetzt seh ich natürlich net, ob dort noch irgendwo einer rumhupst. Ach, natürlich. Komm, pack's weg. Ah. Eieieiei. Jetzt werd's awwer wieder episch. Gut. Geh zurick. Ach, den hat's ach erwischt, oder? Was macht der do, hä? Ich will gar net wisse, an was der jetzt grad schnuppert. Ach, an de Seel do, hä? Gut. Sehr gut eigentlich sogar. Dann fackle mer noch mol die Fackel an. Das is e ganz gute Position, ne? Das kann do relativ viel eigentlich ausleuchte. Ja, gut, do kann ich net drüber hupse, ne, ne. Ich pack die nochmol weg. Es is mir einfach net jauger, ne? Nur er kommt do einer angehupst un dann bin ich wieder am Arsch. Ja gut, jo, do kann ich zwar mit dem Pfeil und Boge schieße, das stimmt schon, aber Allewei. Passen mol uff, ihr Leit, das war jetzt total komisch, ne? Ich han jo so do gestann un do han ich hier so, ihr sehn jo, ne? Das geht jo so durch die Wand. Do han ich do so spitz gesiehn, do han ich gedacht, das wär Feind. Dann han ich gedacht, ah nee, gut, das war hier mei Hellebarde. Un dann is der anner um die Eck komm. Also jetzt weiß ich net, war's mei Hellebarde oder war's der? Das is halt net geil. Ja, du willst do raus, ich will do rin, so is das halt. Scheinbare Wand vor. Alter, warte mol. Allewei han ich was festgestellt. Nee. Nee. Ich hatt gedacht, vielleicht kann ich mit der Leertast bestätige, ne? Aber is halt aa net der Fall gewes. Ich hör doch do wieder so Drecksköder rumsabbere. Pass uff. Hier. Kannst du bitte mol hier vorkomme, wo's hell is? Wo hoscht denn jetzt falle geloss, Kerl? Was gibt denn das, wenn's fertig is? Er kommt jetzt net, ne? Der is jetzt wieder hartnäckig. Un dann kann er so weit eh net schmeiße. Un was schmeißt denn der überhaupt? Aber wenn er sei Arsch net bewege tut, dann kriegt er halt Pfeile in die Bruscht gejagt. Fertig. Kenn immer nix. Ja, das war's schon. Das is einer wieder vergeudet, ne? So. Do war aber noch einer, oder? Hier so um die Eck. Nee. Okay, dann. Do hinne is noch einer, glaub ich. Dann kenne mer hier wieder die Fackel anfackle. Fuck, falsches Knäppche gedrickt. Naja, is nix. Gott sei Dank han ich den Ring, der mei Energie langsam ufflevelt. Dann kann ich nämlich hier, wenn ich mich net so oft treffe losse, sehr schön. Aua. Da kann ich mich hier nämlich sehr, sehr schön regeneriere. Ach, was is denn das für e Drecksvieh? Un dann kann ich den noch net emol anvisiere. Alter. Was bisch denn du für einer? Jo, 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 Blutungsschaden, natürlich. Nein. Das is aber unschön. Sehr, sehr ungünstig is das grad. Hat er aber e Reichweite, ne? Un dann hat er noch seine Kollege dabei. Der is genauso hässlich. Bis der den schwere Angriff ausgelöst hat, ey, das is iwwermorje. Do is bestimmt gleich noch so Rotzvieh. Do hinne sieh ich's doch schon. Bleib fort jetzt, du. Was mach ich denn jetzt? Ja, was steht do? Schwäche. Aha. Jetzt werd do e Schuh draus. Ja, aber gut, bevor mer jetzt dort hochgehn, würd ich dir trotzdem sagen, gehn mer vielleicht wirklich zuerscht besser mo runner, oder? Alter, wie viel von dene Köder sin do unne dann? Un wer schießt denn do eigentlich uff mich? Irgendjemand hat do jetzt geschoss. Von do hinne. Nein. Besser. Ja, ja, genau. Ah, das do wär der Sinn. Ah, jo, is er das. Das gefällt mir grad weniger gut, muss ich ganz ehrlich sagen. Ich weiß net, ob der aach geschoss hat. Aber auf jeden Fall is der jetzt schon mal aus dem Weg geräumt. So, jetzt treffe mer den annere natürlich von der Position aus weniger gut, muss mer fairerweise sagen. Okay, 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 okay. So, do owwe is aa noch eener, ne? Schnell wieder weglaafe. Ja, sehr gut, hat gereicht. War's das jetzt mit de Fackelpfeile oder wie is das? Hinne, weiß ich net, steht do aa noch eener? Ich tät jetzt nämlich mol gern hier, pass mol uff, so, jetzt die ganze Töle do, die tät ich gern mol. Aber die laafe halt, ne? Laafe is dann halt immer scheiße. Ja, wenn se getroff werre, bleiwe se stehe. So gefällt mir das. Nein. Ey, mache die jetzt mei Fackel kaputt, oder was? Kommt der jetzt so hochgeflitzt? Wie is denn das? Der is doch do in die Eck geloff. Oder is der noch do unne irgendwo? Aha. Ja, ja. Jetzt kommt der do hoch. Die, das muss mer jetzt fairerweise sagen, die Hunde hier, die sind jetzt deutlich, aus meiner Sicht, würd ich jetzt vorerscht mol sagen, deutlich weniger nervig, als das noch in Dark Souls 1 der Fall war. Weil do war se ja echt nervig. Do sind se schon e bissel langsamer unterwegs, do hupsen se vorbei. Weiß ich jetzt net, vielleicht mache se e bissel mehr Schade, das kann ich jetzt net so genau sagen. Mer sieht halt so schlecht, weil so duschter is, ne? Ich würd halt gern vermeide wolle, dass do jetzt irgendwie drei oder fünf Gegner auf eemol komme. Ja, jo, natürlich kommt do noch eener. Ach, verdammt die Scheiße jetzt. Kann das jetzt halt grad überhaupt net gebrauche. Kee Schlabbertränkcher meh, Energie is leer. Weg, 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 weg! Hell! Nee! Schnell weg hier! Fuck, es is aber wirklich scheiße grad. Ich weiß net, ob ich doch net noch mol uff die Keul umsteige soll. Die hat, glaub ich, e bissje kürzeres, also die schlaat e bissje schneller zu. Die hat net so die lange Ausholbewegung, ne? Do unne müsse mer halt aa noch lang, ne? So, hier in der Eck, do werd erscht mol nix sin. Ja. Alter, ich schon halt echt Schiss, dass do jetzt gleich eener wieder von irgendwo hergehupst kommt. Ja, wenn ich do jetzt runnergeh, komm ich halt aa nimmi hoch, ne? So, in der Eck is eener. Alter, das sin die ganze Suffkäpp, ne? Ja, scheiße, was mach ich denn jetzt? Uff den Zombie, do han ich halt ach kee Luscht, ne? Wahrscheinlich is das e Waschlappe, awwer du weescht's halt vorher immer net. So. Die Frage is jetzt halt, was mache mer? Eigentlich möcht ich jetzt halt do rin. Awwer ich weeß net, ob das so clever is. Da sin mer halt schun e paar zu viel, ne? Das sin zwee Stick uff der Seit, eener uff der Seit. Wenn's reicht. Oder mer müsst halt wirklich nochmol hier das Teil in die Hand nemme, weil do han ich e größere Reichweite. Dann kenn ich vielleicht beide treffe. Ich hab keine Ahnung. Nee. Bitte, bitte net scheen do raus, wo mer e bissel mehr Platz han. So. Sehr gut, das is schun mol gut, das is schun mol sehr gut. Wo is de Letschte? Do kommt er angehupst. Nein, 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 nein! Alter, do is hier noch eener. Wo komme die dann jetzt wieder alle her? Herrgott noch emol. Schun doch ewe do rin geguckt. Do ware drei Stick. Wo kommt denn jetzt der vierte her? Wo sin se? Jetzt gehn se wieder saufe un schlofe, Gott sei Dank. Han ich mich jetzt wieder so verzählt? Das gibt's doch gar net. Aha, der kam von owwe, hä? Sehr gut. Kommt der anner jetzt wieder herunnergehupst oder bleibt der jetzt erscht mol owwe? Ja, okay. Banditenkapuze, Banditenaxt. Ja, gut, ich weiß net, ob ma das gebrauche kann, awwer. Dunkler Ort unterhalb. Ja. Mir sagt mir jetzt awwer net, wie ich dort jetzt potenziell hinkomme würd. Ne? Was hast denn du do in der Eck gemacht? Ah, boah, Alter, hat der mich erschreckt. Wo kommt der dann jetzt schon wieder her? Nein! Hat mich echt, allewei hat der mich echt mega erschreckt, ne? Wie der mich dann ach immer treffe tut. Dann komm halt do hoch oder bleib fort jetzt. Am liebschte wär's mir, du kämst do runner, do weiß ich wenigstens, wie ich mich bewege kann un muss. Do sin jetzt awwer, find ich, ach schon wieder viel Gegner do dafür, dass do nirgends es dummes Leuchtfeuer is. Gut. Ja, jetzt find ich halt gar nix mehr. Titanitscherbe hammer jetzt awwer nochmol e paar, das muss ma ach mol widder sage, ne? Erscht mol kee Ahnung, für was gut is, awwer mir hon's. Ah ja. Genau. Ja, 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 gut. Das is. Do hot vorhin ach so Flitzebogemann gestann. Waräger Schild, okay. Die Hoffnung wär jetzt eigentlich gewes, dass ich do e bissje so uff un rin kann, ne? Alter, do gibt's Schappis, die Kante drin, hä? Ja gut, do komm ich jetzt so scheinbar net rin. Welches jetzt, wart mol, wie war, ah, mir gehn jetzt hier die Trepp nochmol runner, weil ich jetzt net weeß, ob ich mich do einfach runnerfalle losse kann oder ob ich dann nur dabei druff geh. Weil, was mache mer jetzt? Mir hätte noch dene Zombie. Weil hier is jo erscht mol Schluss. Hier, ey, so Pharros-Ding hammer fer do rin zu stecke. Ich weeß dann awwer natürlich net, was passiert. Deswege würd ich das jetzt vorerscht mol e bissje hinne anstelle. Un würd zuerscht mol hier den eene Zombie, bleibscht du bitte tot? Geht das? Ja, ne, es is widder so die Geschicht, ne? Eigentlich sin se tot un do kommen se so, uff die Tour kommen se widder angeschlich. Wie mer dort hochkommt, weeß ich jetzt awwer ach noch net so direkt. Do muss mer sich jo ach vun irgendwo runnerfalle losse, oder net? Kannsch du bitte mol drei Schritt näher komme? Oh, fuck. Was war denn das für e geiler Angriff? Okay. Ich weiß jetzt net, ob das clever oder dumm war, weil irgendwie angegriffe hat er mich net richtig, awwer wahrscheinlich wär er gleich wieder abgegange wie Schmitz Katze. Okay. Kann ich jetzt net so genau beurteile, wie der gestorb is. Ich weeß halt net, wie ich das Ding do wegkrieh dann, ne? Außer mit de Maustast druff zu dricke. Das is halt so was, das versteh ich net, ne? Wenn ich jetzt Gamepad hon, dann tu ich mit A druffdricke, für das Ding uffzunemme, un dann kann ich direkt widder A nemme, do is es widder weg. Warum geht das hier net? Warum geht das hier net? Ich kann doch hier jetzt dann F uffnemme un nochmol F dricke zum Wegklicke. Geht net, fertig. Is für mich unbegreiflich, das. Wie mer so eine Rotze mache kann. Wie mer so eine Rotze implementiere kann, das gibt's doch gar net. Ja, do is dann zu tief, ne? Do fall ich dann in de Tod, das is schon klar. Do driwwe komm ich jetzt so direkt aa net hin, tät ich saan. Jetzt, mir müsse jetzt uff jeden Fall als allererschtes mol gucke, wie mer do owwe dieses Item noch krieje. Do muss mer sich wahrscheinlich dann irgendwo runnerfalle losse. Do bleibt jetzt so viel, tät ich saan, gar net übrig, oder? Wahrscheinlich dann hier runnerfalle losse, oder? Hab ich zwar schon emol gemacht. Ja, okay, naja gut, wenn mer blind is. Große Seele, ein kleiner, glatter, seidiger Stein. Drei Mo, hallo? Nimmer. Nimmer. Ja, jetzt komm ich do natürlich so nimmi hoch. Das heißt, ich muss wieder runner und dann muss ich wieder hoch. Ah. Wenn der nur wenigstens so alles so hochklettere kennt. Do, die Treppe kann er doch ach hochgehe. Warum kann er dann net so, welche, kann er sich doch ach mol hochziehe irgendwie, keine Ahnung. Gegenstand. Ah ja, is geil, danke. Es war jetzt halt wieder unnötig, das Gespräch. Jetzt is halt die Frage, jetzt eigentlich ha'mmer jetzt alles hier gemacht, oder net? Do owwe wisst ich jetzt eigentlich net, wo noch was wär. War ich do schon? Weiß ich net. Ah, ne, konnt mer hier noch irgendwie weitergeh? Ah ja, genau, do konnt mer ach noch, ah jo, natürlich, do konnt mer ach noch weitergeh. Ah jo. Ah jo. Ach so, wart, pass uff, mir hat jo gesagt, hier, die wolle kee Feuer han. Das heißt, was mer jetzt theopraktisch mache kennt, wär, mer saan, give me fire. Nein, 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 nein. Uiuiui. Macht der ach dieses Holzding kaputt? Hoffentlich net, ey. Wenn ich das Ding treffe, aus Versehen, weil ich, kä Ahnung, drankomm bin. So, wie haue mer jetzt do damit? Ja, okay. Ja, ja, ja. Nee. Ja gut, jetzt haut's halt ab, ne? Das is zwar schön. Aber auf der annere Seit, dotmache dut's das aa net, ne? Wow. Scheiße. Ja, hier. Hat's net geheiß, vor Licht, du, die finde die net so geil. Fuck. Hat's das net irgendwie geheiß, dass die kä Licht hon wolle? Das scheint ihnen jetzt aber wieder herzlich egal zu sinn. Wie viel sind das wieder jetzt? Drei Stück? Ah jo, natürlich. Bin ich jetzt mol ganz ehrlich, es gefällt mir jetzt noch net so. Ja, nee. Wie weit kommen die mir nogeloff? Do unne is hell. Ja, die wolle aber wirklich. Kommen die mir jetzt ach do unne ins Helle nogeloff? Wie is denn das? Net getroff, Schnaps gesoff. Ah jo, jetzt versteckelt er sich hinterm Ding. Ja, steht sie genauso mache. Wo hammer se? Wo hammer se? Wo hammer se? Weg. Weg. Fort. Abgehaue. Die Hoseschisser. So, wo is der anner Anne? Die war jetzt zu zweit jetzt. Insgesamt gefällt mir das jetzt noch net so, wie ich mir das vorstelle hier. Er is jetzt halt. Zack. Boge kaputt, fertig. So. Kommt der jetzt? Ja. Renn weg, renn weg, renn weg. Fort mit dir. Hinfort. So, eins, zwei, drei, vier, fünf. Nein! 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 Es is einfach nicht zu glaube, wie aus 20 Johr, oder sage mer aus 30 Johr Computerspiele, einfach die Shift-Taste so drin is bezüglich Renne. Is nicht zu glaube, ne? Ja gut, ich spiel natürlich ach parallel Warzone und do rennt mer halt mit der Shift-Taste, is schon klar. Ach, jetzt is er abgeseppelt. Schisser, du. Solle mer mo ausprobiere, ob mer so angreife kenne? Wie viel Energy hat denn der? Ach, der hat noch voll. Das is natürlich unschön. Unschön. Was der ach für lange Arme hat. Wow. Do unne is hell, do kannsch herkomme. Ja, okay, nee, vielleicht doch. Nee. Ja, nein, vielleicht. Jetzt seppelt er wieder ab, du, hä? Komm her, hol der jetzt de letschte zwee Schläg ab, komm. Nee. Nee. Der anner soll schun fortbleiwe. Ich will jetzt nur eener hon vun eich zwee. Unschön. Sehr, sehr unschön is das. Ja, tschüss. Wie sieht das mit, ach, wie sieht das mit dem anner aus? So energietechnisch, mään ich. Kannsch du den bitte mol kurz anvisiere? Is das jetzt nur noch eener oder is das jetzt nur der eene, den ich noch siehe? Das is halt die nächscht Fro, ne? Un das is schun e sehr wichtige Frage eigentlich. Ja, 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 okay. Dumm, dumm, dumm. Jawohl. Fort is er. Tschüss. Nein! Jawohl! Scheen ufgspießt vun hinne. Scheen Schaschlik gemacht. Jawohl. Alter, hot der mich jetzt widder erschreckt, du. Das is doch alles Absicht in dem Spiel. Dass se sich dann so in Sicherheit wiege un dann zack, do is er. Ah, do is noch so eener. Nee. Herrgott, Dunnerwetter noch emol. Ja, ah, fuck. Ah. Ach komm, komm bitte do runner, fertig, dass ich wenigstens so e bissje siehe, was abgeht. Ja. Ja, do war widder de grüne Balke leer. Das is halt immer das Ärgerliche an der Gschicht. Am liebschte wär's mir, wenn jetzt der, ah jo. Ah jo, natürlich. Am liebschte wär's mir, wenn jetzt der Blutungsschade fort wär, ne? Die gewwe gar net so viel, oder? Wie viel hot der jetzt gewwe? Schun jetzt gar net gesieh, wie ich gehat hon, awwer es 113, ne, war mehr wie 113, oder? Ich hatt e bissje weniger wie 9000, glaab ich. Ah, die kann ma öffne. Ah ja, gut. Do is doch hundertprozentig aa noch so eener drin. Ja, zwee Truhe. Okay. Was is das do? Do kann ich runnerhupse. Komm ich dann raus? Is das quasi vor der Hütte? Wahrscheinlich. Ja, kä Ahnung. Nee, jetzt macht er die schun uff. Ich wollt zuerscht lese, was vorne dran steht. Jo, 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 jo. Is schun klar. Is schun klar. Silberner Talisman. Kä Ahnung, für was er gut is. Mir nemme en mit. Mumm voraus. Hurra für Mumm. Was heißt das jetzt, Mumm? Nix. Großschwert, na ja, gut, wenn ma eens hon will, jo. Puh, so. Ah, jo, das is do, genau. Ja, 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 is schun klar. Ja, ja. Is klar. Was is denn das hier für Inbuchtung? Die is doch bestimmt aach net für nix do, oder? Do gibt's doch bestimmt irgendwas. Eigentlich hätt ich do jetzt so scheenes Leuchtfeuer erwartet. Is halt jetzt wirklich die Frage, ob ich hier drin net besser die Keul nemme. Der laaft do owwe rum. Nee, nee, stopp, fuck. Wow. Ja, dann nemme mer. Ich weiß net, ich han halt die Reichweite von dem Ding ganz gern. Muss ich halt einfach sage, wie's is. Der jetzt schon wieder hochgeflitzt. Sehr stark gemacht. Sehr, sehr stark gemacht. Ich bin grad richtig gut, ey. Ich bin grad richtig, richtig geil. So. Brauche mer Feierche. Ja, do is awwer ach de ganze Weg is kee Feier gewes, du, ne? De ganze Weg net. Es hon bestimmt die Fresssäck do mit ihre vier riesige Arme, hon die bestimmt alle gar kaputt gemacht, weil se se net gern hon. Hundertprozentig. Jetzt muss ich wieder 30 Johr lang laafe, bis ich do an dem nächschte Feuer bin. Es is jetzt halt wieder die Sach, ne? Entweder ich bin zu bleed, fürs Leuchtfeuer zu finde, was durchaus im Bereich des Möglichen is. Oder ich find das jetzt schon wieder e bissje, weiß net. Do kennt doch jetzt noch mol eens komme, oder net? Also ich find, jetzt wär's ach noch mol an der Zeit, weil, guck mol, wie viel Leit ich do jetzt schon wieder kaputt gedruspelt hon. Un als kee Leuchtfeuer do. Gut. Ja. Ja. Will mer do die Glock bimmele oder was? Steht das erschte Mol, vorerscht tät ich das mol net mache wolle. Das Problem an der Geschicht is jetzt folgendes. Wo komm ich raus, wenn ich hier runnerspringe? Alter, was is denn das für e Vieh? Das Spinn. Oder is das nix? Weil dann bin ich dort unne. Ich weiß halt net, ob ich da nochmol zurückkomm, ne? Deswege würd ich jetzt, glaub ich, mol diesen Pharros-Schlüssel do drin knalle. Um einfach mol zu gucke. Versucht unten und dann Freund. Na ja, gut. Is jetzt die nächst Geschicht, ne? Also Feuer, hä? Das war kee Spinn, das war Feuer. Scheiße. Do kennt ich mich jetzt halt runnerfalle losse, do hab ich halt dann ach kee Plan, wo ich do jetzt dann rauskomme. Ich tät sage, mir mache mo unne diesen Pharros-Ding rin, weil kee Ahnung, was dann passiert. Dann wäre mer do owwe hinkomme, hä? Awwer ich weiß halt net, ob ich do nochmol ganz runnerkomme. Awwer weescht, jetzt nochher steck ich das Ding do unne rin, dafür tut sich irgendwas verännere in der Welt un dann geht do widder nix mehr. Es is einfach, wie du's machsch, is halt scheiße un verkehrt. Weil du halt aa net weescht, was die Auswirkunge sin, ne? Das is es halt immer. Oh, das hört sich awwer net gut an jetzt. Naja, jetzt is es insgesamt e bissje heller, awwer jetzt sin halt vielleicht, haue jetzt die Viecher do ab, hä? Das kennt natürlich sin. Jetzt is owwe de Kronleuchter angang, ne? Ich würd sage, jetzt springe mer mo hier. Wo war dann das? Ah, genau, hier hammer gesaat, do kennt mer jetzt mo runnerspringe. Wupp. Ach, do war mer doch eh schun emo. Ärgerlich. Das is jetzt ärgerlich. Also ja, es is jetzt net so ärgerlich, awwer es is halt schun doof. Enttäuschend, sage mer's mo so. So, do owwe hot jo aa noch eener gestann, der jetzt ewe uff uns geschoss hot. Dann hole mer mo de Boge raus un dann schieße mer zurick. Wo war dann der jetzt? War der net do owwe irgendwo? Do war ich awwer jo eigentlich rundgeloff, do war jetzt so nix mehr. Do hinne der, hä? Do is eher nix zu hole uff die Distanz jetzt, ne? Die Tür hier. Truhe voraus. Do fällt mir, oder was heißt, do fällt mir uff oder in. Truhe voraus, aber das is doch dann aa wieder Beschiss, oder net? Ah, hier, pass mol uff. Du, was is denn das? Also, das is jetzt zwar kee Truh, aber dreimol Menschebild, das is doch aa net zu verachte. Is das jetzt aber dat, wo quasi Tür gewes wär normal? Nee, ne, das is doch eigentlich in der Eck. Aber ansonschte geht's jetzt net irgendwie, dass mer sahn tät. Ja, gut. Wo war jetzt der Uffgang? Ich bin grad so e bissel schreckhaft, muss ich sahn. Irgendwie, ich trau dem ganze Brate noch net so. Ach du, das Ding is angang. Ja, das is auch grad gut. Da hätte mer's do owe vielleicht auch einfacher gehat, wenn mer das vorher ringestöpselt hätte, ne? Wie mer jetzt do runnerkomme, weiß ich aa noch net. Kann mer sich net hier irgendwie runnerfalle losse? Aber ich hätt halt so e bissel die Hoffnung, dass mer jetzt hier durch dieses Gebäude gehe und dann komme mer dort eh automatisch hin. Ich mein, hier, das geht jetzt natürlich net, klar. Aber do owe, das wird doch vielleicht, wenn mer hier, genau, pass uff. So, do ruff. Und dann kann mer sich doch hier quasi rüber. Das sieht aa wieder no Fall aus. Warum sind do so viel Gestapp? Wagt es ja nicht. Zwickmühle. Verzweiflung, okay. Heimkehr, Knochen, Lebensstein, zweimol. Das is gut. Den Lebensstein kenne mer natürlich gebrauche. Aktuell. Ah jo, jetzt schießen se wieder. Ah, okay, do kennt mer jetzt theoretisch runner, aber ich tät eigentlich eher hier runner wolle. Dann kann mer nämlich hier ringehe. Okay, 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 okay. Versucht Distanzkampf. Versucht Sprungangriff. Was soll ich noch alles versuche? Wow. So, davon mal abgesehen, sieh ich hier überhaupt kee Gegner. Schwäche, Fackel oder Geschoss. Ach, das sind wieder die mit ihre lange Arme, ne? Jetzt natürlich doof. Wo war denn jetzt der Held, der ewe noch sei Pfeil geschoss hat? Der muss doch do aa noch irgendwo sin. Ah, die Glock hammer aa net gebimmelt. Scheiße, do hab ich aa net dran gedacht. Ach, do unne is er. Weescht was? Kann ich mich grad mol hinnerumhewe. Was bist du dann für einer jetzt wieder? Nee. Nee. Okay. Alter, jetzt komme se wieder aus alle Löcher raus. Kriegt mer schon so e bissje roschtige Unnerhos. Jetzt kennt mer sich do natürlich runnerfalle losse, das will ich eigentlich gar net. Kann mer do vielleicht irgendwo so Abkürzung freischalte? Illusion voraus. Wenn das nur eemol stimmt. Ah, doch, jetzt, okay. Was macht denn do jetzt wieder so Krach? Großi Titanit-Scherb, sehr schön. Schau mol do. Feuerbombe. Die Feuerbombe is natürlich gar net so verkehrt. Frage is, wo komme mer jetzt hier hin? Ah, jo, is do eener. Sehr gut. Do owwe noch eener. Do is bestimmt aa noch eener. Ah, jo, is do noch eener. Ah. Was is das jetzt? Is das jetzt aa wieder eener zum Druffschlage oder is das eener zum Schwätze? Anvisiere kann ich den jetzt grad net. Okay, Gott sei Dank. I, Gavlan. Gavlan will, Gavlan deal. Gavlan wants soul. Many, many soul. Ja. Ja, klar. What you want? Schluck von deinem Bier. With Gavlan, you will, you deal. Uah. Uah. Gegenstand. Wenn ich jetzt do druff dricke, dann schlägt er jo wahrscheinlich zu, ne? Mir stelle uns mol in die Richtung. Geh mol Schritt weg. Ach, Gott sei Dank. So, stopp. Was is denn das für e Ring? Erhöht Balance. Weiß ich jetzt awwer net. Kann ma sowas gebrauche? Heilt Gift. Eens. Den Ring nemme ma halt mit. Verkaufe könnt ich dem jo aach theoretisch was, ne? Awwer eigentlich, mir hon jo net wirklich was zum Verkaufe, ne? Mer kennt dem halt so irgendwelche Seele verkaufe, awwer das bringt mir jetzt jo gar nix eigentlich, ne? Sieh ich das jetzt richtig, dass die Seel jetzt quasi nur 100 Seele bringe tät? Oder nur 10 in dem Fall do? Oder is das irgendwie... Nee, wahrscheinlich. Zeigt diese einer bestimmten Person un. Do denk ich mir dann schon, jo, weescht was? Is in Ordnung. So, was geil wär, wär jetzt, wenn ich hier dieses Tor aufmache kennt. Ja, Gott sei Dank. Das is nämlich schon mol gut. So. Weil, jetzt kenne mer hier durchgehe. Wo komme mer dann nochmol raus? Hier unne, das is sehr gut. Nein! Ach, shit. Das. Oder wart. Hier unne, komme mer dann hier unne im Hof raus? Ja. Ah, okay, dann könnt's unner Umständ doch. Alter, bleib doch bitte einfach tot jetzt. Das is doch nicht normal, dass du in einer Tour do die Treppe runnergehupst kommst, wenn ich do bin. Jetzt kenne mer nämlich mit der Fackel do owwe noch die Feuercher anmache. Ich mein, keine Ahnung, ob das was bringt oder net, ne? Aber so, warum net? Werd ach nix schade, denk ich. Bup, bup, bup. Gut. Sehr gut. Sehr, sehr gut. Was geht mit dene ab? Seht ihr das? Wie er do halb in de Wand drin hockt und zittere tut. Ich mein, do tät ich ach, keine Ahnung, e Tremor han, wenn ich do mit em halbe Körper in de Wand. Ach, guck mol, der, guck mol, der Kopp im Post drin. Eieieiei. Jetzt pass uff, machsch das Ding do noch an. Dann stecksch du dei Fackel wieder weg. Dann mache mer die Tür do uff. Okay. Jawoll. Hat der dem een runnergeraunt, hä? Nix. Du sterbsch. Sehr gut. So gefällsch mer. Genau so gefällsch mer. Angreifen wird benötigt, dann hurra für scheinbare Wand. Schatz voraus, Vorsicht, angreifen. Ja. Okay. Mir springe mo weg. De Duftzweig. So, was is jetzt do? Nix, will ich jetzt net. Oh, fuck. Sehr gut. Okay. Danke. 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 Stark. Drei Lebenssteine. Läppert sich. Schwindende Seele. Danke. Ja, was soll mir jetzt nicht aufgeben Skelett sagen? Noch steigt's jo net uff. Vielleicht ach erscht, wenn ich do was raushole, ne? Quasi Schatzrippe und dann Ring des königlichen Soldaten. Jo, danke. Ach, guck mol, do hinne is ach noch was. Ah jo, is er jetzt vergiftet. Das Zeich, das zeppt jo. Komm, komm, komm. Das muss reiche. Wie viel Glick gehat jetzt. Konnt jetzt ach wieder keiner damit rechne, dass der Scheiß giftig is. So, was mache mer jetzt? Jetzt hätte mer do owwe noch die Glock zu läute. Und theoretisch hätte mer do ach noch runner zu springe, ne? Beziehungsweise, do müsse mer gar net runnerspringe, do ha'mer jo e Trepp. Aha. Aha. War do net noch eener in de Eck? Ah, jo, is do noch eener. Ja, der will im Dunkle bleiwe, oder was, hä? So, noch eener? Nee. Jo, jetzt greift er an, der Depp. Fuck. Fuck. Nee. Weg, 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 bitte weg, weg, weg. Nee. Alter. Zumache. Er kommt mir jetzt nogeloff, ne? Das kann ich jetzt halt gar net gebrauche. Ja, ich weiß net. Scheint sich jetzt net mehr abzubaue. Ja, do is dann halt die größere Reichweite von dem. Das is doch ach e Fall. Kann ich mer sage, was du willst. Do is dann halt die größere Reichweite von dem, von der Hellebarde is dann schon viel wert gewes an der Stell, ne? Das muss mer echt sage. Wo simmer denn jetzt eigentlich? Simmer jetzt wieder? Ah, nee, jetzt simmer auf der anner. Ach, fuck, wo kommst du denn jetzt her? Alter. Umstoße, bitte. Jawohl. Gott sei Dank han ich das Ding noch umgestoß, ey, hä? Alter, das wär jetzt ärgerlich gewes. Awwer so geht's, ne? Jetzt hammer doch nämlich die Abkürzung freigeschalt. Gott sei Dank han ich das scheiß Ding jetzt noch umgestoß, ey. Alter, hoffentlich bleibt das jetzt ach so. Awwer jetzt gucke mer, jetzt hammer quasi iwwer e Stunn gespielt, ohne e änziges Mol zu sterwe. Awwer drei Schlabbertränkcher is halt echt e bissje wenig, find ich. Also jetzt zum jetzige Zeitpunkt. Vor allem, warum, ach, ich schon alleweil gedacht, warum hab ich denn jetzt so e komisches Schwert in der Hand? Vor allem find ich das halt e bissje wenig. Sin jetzt die Fackele aus? Nee, oder? Nee. Vor allem find ich das jetzt halt schon e bissje wenig, wenn mer jetzt bedenkt, jetzt iwwerlegt mol, wo ich jetzt hier schon iwwerall durchgeloff bin un wie viel ich hier kaputt geschoss hab. Un kee Feuer. So, do unne, do hängt doch awwer ach eener do dran. Der lebt doch, der zappelt doch. Der wart dann ach nur, bis ich do drüwwer. Ja, genau, du Arsch, ey. Do war der do an der Eck, ne, bis ich komme un dann kommt er hochgesterzt. Du bisch e Drecksack, ey. Nee, das reicht net, ne? Schad. So, do links war awwer ach noch eener. Ach, wo is es denn jetzt widder stecke geblibb? Ah, kannsch du mit deim Arsch jetzt net mol stehe bleiwe? Gut. Bleib doch bitte mol stehe. Danke. Mischt mer nur noch treffe kenne. Ja, noch eener, noch eener. Ach, der hat net getroff, ne? Ehrlich net. Tschüss. So, gut. Was geht mit dir ab? Genau. War do net ach so Köder unnerwegs irgendwo? Ich bin mer eigentlich ziemlich sicher, dass do irgendwo so Köder war. Ah, jo, is do eener. Er visiert halt ach net an, ne? Hängt do ach noch eener irgendwo dran, so von der Seit? Oder wie mir e bissje weiter vorne oder so irgendwie? Wo sin denn eigentlich mei Seele? Die mischte doch eigentlich ach hier irgendwo sin. Ah nee, wahrscheinlich is das, das is hier vorne wahrscheinlich rechts um die Eck oder so ähnlich, ne? Ja, ja, genau. Ich weiß jetzt halt net genau, von wo die komme oder schieße und so, ne? Jetzt renne mer nochmol kurz zurick. So. Ah, okay. Gut. Gegenstand aufnehme. Starker Helm. Jetzt hat hier noch irgendwo eener geschoss, ne? Wo war das? Warst du das? Warsch doch hundertprozentig du. Jetzt is er wieder zu weit weg, oder was, ne? Ich mein, so viel abziehe tut's jetzt net, aber kee Ahnung, irgendwo war doch noch dieser Bogenschütze. Aber ich weiß net, ob der das war. Er weiß es jetzt halt wieder net, ne? Aha. Du bisch en Arsch, ey. Tschüss. Ja, ja, was geht mit dir ab? Okay, der is dann halt doch wirklich uff Kämpfe ausgeleht. Gut. So. Was hammer hier? Meister voraus. Is das so e Art Hinweis uff, pass uff, do kommt jetzt e Bossgegner, oder? Mer weiß es net. Fackel. So fackele mir gar net lang. Un dann fackele mir die Fackel an. Un mache die Fackel an. So. Aha. Nee, wart. Du machsch jetzt zuerscht noch hier das Ding an. Dann gehsch hin, mei Lieber. Holsch der de Boge raus. Eieieiei, was bisch du dann für eener? Eieieiei. Ja, jetzt trifft mer den natürlich aa net. Vielleicht so. Nein, vielleicht hier so, irgendwie durch. Es sin awwer ach verfickte Drecksäck, ey. Das muss mer doch echt so sage. Also wirklich, hänge se do dran un warte, bis du kommsch, damit se dir... Also, ich weiß jo net. Das is doch wirklich net normal. Is so duschter. Do kommt bestimmt gleich aa wieder was. Ja. Do geht's halt zum Schiff hoch. Dann geh ich zuerscht mol zu dem Meischter. Un dann gucke mer mol, ob der Meischter zum Schwätze is oder ob der zum Druspele is. Ja, ja, hängt do irgendwo noch eener? Nee. I see light, but it remains dim. Is halt ach e duschter Höhl. I am Kerillian, and I've no interest in the magic impaired. I see. I am Kerillian. Ach, natürlich. So der Zauberer, der zaubere will. Wenn ich do jetzt rolle. So misst das reiche. Steuerrad, ne, okay. Steuerrad, Hinterteil. Ja, super. Was werd das hochhole? De Bossgegner oder was? Die Geschicht is jetzt halt folgende. Do war doch irgendwo noch so Gleckche, wo mer bimmele konnt. Ich weiß jetzt natürlich nimmi genau, wo das war. Aber das war gar net so weit weg. Das muss irgendwie ganz, ich glaab, ganz do owwe war's, ne? Das heißt, jetzt misste mer uns eigentlich nochmol ganz dort hochkämpfe, um dann dieses dappische, also um dann zu siehe, was dann passiert, wenn mer an dem dappische Gleckche bimmele. Will ich jetzt schwätze? Jetzt hon ich hell gemacht. I see light. I am Kerillian. Ach, dämmerig, ich hon doch ewig erscht 's Licht angemacht. Gut. Pack das Ding weg. Dann gucke mer mo, ob mer do nochmo irgendwo hoch könne. So, hier war jo von dene. Genau. Ich hatt jetzt gedacht, es wär vielleicht de Ufzug oder sowas, ne? Aber natürlich net. Sag mo, do bin ich doch awwer ach schun mo ringang gewes. Bin ich mer eigentlich ziemlich sicher, dass ich die Tür schun mo uff hatt. Ja. Sehr gut. War do net noch eener? Quasi noch e Etage höher oder so ähnlich? Nee. Oder? War? Vorerscht mo net. Mir müsse awwer, glaab ich, noch höher, ne? Es is halt die Geschicht, was schmeißt der do uff uns? Der kommt natürlich net weit genug. So. Do kame, glaab ich, die komische gehupst, ne? Oh, fuck. Mit dene Kralle oder was es war. Oder net? Wie war 'n das? Wo is jetzt hier de Flitzebogemeeschter? Bist du das? Bleib steh jetzt. So versteh ich jetzt kee Spaß. Gut. Die Drecksköder, du. Die dun ich jetzt aach. Bleib stehe. Bleib stehe. Nein. Ja. Ja. Scheen stehe geblieb. Un noch emol. Nee, jetzt is e bissche zu tief. Das hat sich schun e bissche hohl angeheert, ne? Ah, fuck. So hatt ich das jetzt irgendwie gar net gedacht, irgendwie. Okay. Mann. Frau. Sohn. Tochter. Was noch? Ja, okay, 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 okay. Wie bin ich jetzt hier hochkomme? Bin ich hier drinne Trepp hoch? Sieht jetzt eher net so aus, ne? Wie is das, wenn ich so vorbeilaufe dann? Ah, jo, komme se dann. Gut, alla hopp, dann stelle mer uns do hin, dann solltest du grad rauskomme, ne? Alter! Kommst du bitte hier runner? Danke. Sehr gut. Das is awwer schun arg eng, ne? Do wär jetzt aach fascht widder an de Wand hänge geblieb. Dann hätt ich aach schun widder bleed ausgesieh jetzt, ne? Zumal ich jo der Meinung war, ich brauch jetzt kee Schlabbertränkche nemme, weil mir das aach ohne packe. Ja, un jetzt is nämlich widder, das is jetzt widder scheiße. Jetzt, weil hier komm ich jetzt widder net hoch. Also is das quasi de falsche Weg gewes. Ah, nee, wart, pass uff. Oh, shit. Na ja, gut, do losse sich die annere gar net großartig davon. Nee, pass uff. Stopp, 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 stopp. gut. Wow. Nein, ich sieh halt nix. Ich sieh halt ach einfach nichts. Wenn se halt eemol losleht, dann is halt ach wieder Scheißdreck. Nein, Falle! Oh, machen doch über die Türbalke bitte mol so Einbahnstraßeschilder oder so Sackgasseschilder oder irgendwas in der Art. Ach, es is so scheiße, ey. Ja, leider is er net ins tiefe Wasser gefall. Ja, okay, naja, gut. Brauche mer net. Hole mer die Lanze raus, un do werd er mit Lanz gestoch. Das is awwer ach saubleed. Das is einfach, ich han das jo beim letschte Mol gesaat, das wär so geil, wenn du so e roter Kringel uffm Bode hättscht, wo du siehe würdscht, das is mei Reichweite. Das wär so geil. Dass du dann wüsst, ah, okay, pass uff, der is in der Reichweite, wenn ich jetzt zuschlan, dann treff ich ne. Awwer nee, is zu viel verlangt. Och, wo kommst du dann jetzt her? Ich will jetzt halt owwe an dem scheiß Gleckche bimmele. Mer sieht's streckeweis ach net so gut, ne? Wer is do jetzt Feind oder is das jetzt nur matschig Textur oder weeß de Geier was, ne? Hat do net ach noch irgendwo eener gehonge? Ich meen, do hätt, Alter, das hätt kenne bees ins Aug gehe. Was soll denn das? Jetzt gehn se mer awwer ach widder richtig uff de Sack do unne. Warum kannsch denn du eigentlich senkrecht no unne schieße un ich kann das net? Was soll denn das jetzt widder? Hey, das kann ich aa. Treffe mer den so? Natürlich net. Do hot doch aa noch irgendwo eener gehonge. Oder net? Ernst gemeent. Gut. Das war uff jede Fall gut. Nein, bitte net. Oh fuck. Schön in die Hüfte bohrt. Was hammer do? Schwäche blocken. Naja, gut, alla hopp. Ah. Nein. Nein. Loss se do unne. Is in Ordnung. Mir müsse uns jetzt einfach überlege, wie mer do hochkomme. Kann mer hier drin irgendwo? Kann mer hier irgendwo hier vielleicht drin und hochgehe? Fuck. Spring mo bitte, spring mo bitte. Wechsel mo bitte die Waff. Geh mo bitte hier hinter die Felse, in der Hoffnung, dass das gut geht. So, jetzt als allererschtes tät ich jetzt am liebschte do rüber schieße, uff die scheiß Hunde. Ah, die treffe mer net, ne? Die sind zu weit weg, oder? Ja. Gut, dann is die nächste Frage, von wo kamen jetzt hier die Pfeilschüsse? Ah ja, genau, do war ja noch einer. Nein! Treff doch bitte mo. Warum trefft der dann jetzt nimmi? Weil ich zu frieh weggehe, dann schießt er in e anner Richtung. Wo bleibt der Shit dann jetzt schon wieder hänge? Es is einfach so ärgerlich. Genau. Okay. Ich mein, eigentlich is das Moveset mit einer Hand ach ganz okay, ne? Aber macht er halt ach net so viel Schade, das muss ma halt ach sage, ne? Ach shit. Warum kann ma jetzt net hier hochgehe? Jetzt muss ich mich wieder so quäle gleich. Muss das dann jetzt mitte in de Luft wieder hänge bleiwe jetzt do? Ich glaab, do ging's hoch un do kame dann awwer zwee, drei Gegner, oder wie war das, ne? Do is de erschte. Das is eigentlich ganz geil mit dem Wupp und Zack. Wupp und Zack. Das is eigentlich echt ganz geil, muss ich sagen. So, jetzt kann ich mich do halt wieder runnerfalle losse. Das bringt mir halt nix, weil ich will ja eigentlich hoch und net runner. Aua. Ja gut, do hinne dene kenne mer ja aa noch mit em Bowe mache, ne? Ich weiß net, wo der jetzt sei Dinger druff schmeißt, awwer uff mich uff jede Fall net. Also von dem her soll mer's recht sin. Der kommt jo gar net bis zu mir, weil se Waschlappe is. Dass du jetzt grad noch so Millimeter stehe bleiwe muscht, ne? So. Dann packe mer wieder unser Dinge raus. So, und do war aa irgendwie noch was ganz komisch. Die sin uns dann irgendwie alle gleich hinnerhergeloffe, ne? Das is uns so e bissje zum Verhängnis worre. Apropos Verhängnis. Do unne in dem Gebäude müsste doch eigentlich noch unser Seele sin, oder net? Sei mol her. Ah jo, do sin se. Es wäre wieder zwee, drei Level jetzt, ne? Oder vielleicht sogar vier. Aber mir sin halt net in der Position, um die auszunutze, ne? Ich weeß net, ich tät jetzt wirklich saan, pass uff. Kommt der jetzt do hochgeloff? Sieht fascht so aus. Schla bitte zu, danke. Gut. Wenn die jo quasi do hochkomme könne, dann kann ich jo einfach runnerspringe, oder? Fuck. Wie mach ich denn das jetzt am gschickteste? Nein! Ich tät jetzt gern so Ding nemme. Gut. Wahrrägerschild. Ja, kee Ahnung, was das sin soll, aber mir nemmen's mit. Ja, nee, aber ich will hier eigentlich ach net hoch, weil da muss ich mich hier do überall wieder durchkämpfe. Do owe bei dene mit dene riese Arme und alles. Do gab's doch ach noch irgendwie kürzerer Weg, oder net? Spring weg, bitte. Spring weg. Alter! Jawohl. Jetzt sin mer halt wieder ganz do unne. Uff der anner Seit, uff die, ey, Treppeabsatz kommst dann ach nimmi druff an, ne? Ach, do unne der Trottel, der nur runnergefalle is un net gestorbe is. Jo. Ich erinnere mich. Scheiße. Fuck, das war wieder knapp. Ja, ich weiß ach net. Jetzt hoscht du wieder nur so Millimeter Energie. Das letzte Flakon will ich jetzt ach net verbrauche. Wo war dann jetzt der eine Bogeschütze? So. Der kann uns schon mal nimmi ins Kreiz schieße. Gut. So. Hätte mer das schon mal geklärt. Jetzt kenne mer uns nämlich langsam die Trepp hier hochschaffe. Steht da, do könnt jetzt eigentlich so kenner mehr komme, der is so a rausgehupst. Eieiei. Gut. Müsse mer hier mal so sanft. Ah, okay, das is noch e Hundili. Halt, emol treffe se dich halt dann doch, ne? Alter, wo kommst du dann jetzt her? Erschreckend mich doch jetzt net immer so, dass na also irgendwo do uff emol wieder do angehupst komme. Wie war dann das? Ich kann mich halt ach net mehr dran erinnere, wo do dann jetzt Gegner ware un wo die herkame. Nein! Fuck! Am liebschte tät ich mich jetzt nur in die Eck stelle un warte, bis der Balke wieder owwe is. Wie ging's denn jetzt weiter? Sin mir dann do irgendwie hochgange oder wie war das? Weil mir müsse doch noch höher, um dort owwe durchlaafe zu könne. Ich weiß es nimmi so genau. Ach, das war do um die Eck. Ja, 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 ja. Gut. Ja, weil de halt aa net weesch, was de für e Reichweite hosch. Wie mir do beim erschte Mol so schää durchgeloff sin, ne? Un jetzt, weil de dann wieder schnell durchrenne willsch un so un jo, wart, awwer pass uff. Er hat jo ach mol noch zwee Ring gefunne. Was war dann das? Das war das mit dem Balance-Ring. Erhöht maximale Belastung. Was is das? Das is dann Ausdauer, hä? Bei Hülle. Steht vielleicht mol eener, also, wart mol. Ach, warum sieh ich dann jetzt hier net, was die... Hier, der Ring des Löwen. Den tät ich austausche gege Nee, das is net die Belastung. Awwer ich tät den vielleicht trotzdem, okay, den Balance-Ring austausche, ne? Erhöht maxi... Ah, wart, pass uff, wenn ich den anziehe, dann bin ich bei 71 Prozent. Ja, ne, der geht dann hoch uff 52,2. Awwer ich wähl jo dene quasi ab, um dene anzuziehe. Awwer dann bin ich trotzdem iwwer 70 Prozent, ne? Ich mein, ich kennt jo awwer ach irgendwie die Keul ablehe oder so was. Kä Ahnung, das Schild benutz ich jetzt so oft eigentlich ach net, ne? Dass mer vielleicht die Keul mo ableht. Ich weiß natürlich net, wie's geht. E vielleicht, jo. Dass mer dann do noch mo e bissje wendiger sin. Eins, zwei, drei. Is er wieder runnergefall, der Trottel. Jo, awwer mir brauche dann eigentlich gar net do links runner zu gehe, sondern mir kenne eigentlich dann direkt ach die Treppe hochgehe, wenn mer die jo eh irgendwie hochgehe müsse, weil ich net weiß, wie ich sonst dorthin komme. Das find ich zwar schon e bissje merkwürdig, weil ich könnt eigentlich schwöre, dass ich do irgendwie durch Häuser durchgang bin, wo ich gedacht hab, ach cool, guck mol, do hab ich jetzt quasi Shortcut freigeschalt und so, ne? Aber scheinbar hab ich mich jetzt geirrt. Die Pfeilcher dun jetzt halt ach langsam nolosse, ne? Sahen's hier nur. Das is halt, ne, du musch halt wirklich so e Stick weit warte, bis se so knapp vor dir sin und dann kannsch halt druffhaue. Aber das is dann halt, weescht, wenn du dann noch e halb Sekund länger wartsch, dann komme se halt in de Angriff, das is dann halt ach Rotz. So, und jetzt kommt do unne de anner Kolleg, ne? Gut. Sehr schön. Komm hier ach im Doppeldecker, pass mol uff jetzt. Mol gucke, ob mer das nochmol so geil annekriege. Net ganz, ne? Aber war eigentlich ganz okay. So. Jetzt hatte mer das hier uffm Weg do ruff. Jetzt muss ich halt nur uffpasse. So links und do war ach noch so Drecksköder, ne? So, rechts kommt jetzt erscht mol keener. Wo is jetzt der Köder? Do hinne in der Eck. Ja, natürlich. Ja, ich bin einfach immer so glücklich, wenn ich die quasi kaputt mache. Komm do rausgehupst jetzt. Kuckuck. Kuckuck. Nee, eener reicht. Och, ehr Leit. Gut. Ja, es is... Wo bin ich denn jetzt eigentlich gestoppt gewes? So, do owwe war ja ach irgendwie. Do war noch irgendwo so Köder, do bin ich mir eigentlich ziemlich sicher, dass do noch irgendwo eener war. Ah, jo, is do eener. Nein. Ich würd gern... Ich weiß jetzt nicht mehr, wo ich Blocke oder Schlag mit de Dings hab. Ah, Tab war's. Okay. So. Das is eigentlich ganz geil so, ne? Wenn ich dann Schild und dann dut er so schlage, wie ich das gern hätt. Das is eigentlich richtig geil. Muss ich echt sage. Also gar net so schlecht, meen ich do damit. So, genau. Ah jo, do war jo noch eener. Is jo, is schon klar. Is schon klar. So, kommst du do her? Das is, du erkennst jetzt nicht, ob der tot is oder net, ne? Der sitzt genau so, als tät er jetzt gleich zum Sprung ansetze, um dir die Kehl durchzubeiße. Drecksack. Ja, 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 ja. Pass uff. Pass uff. Uffpasse. Nein, jetzt kommt er angeflitzt. Warum bin ich denn eigentlich aa immer so bleed? Ich kann net doch anspringe losse oder zurickgehe oder was. Ich muss doch net immer druff rinfalle. Ach, das is wieder hier de Bombemeister, ne? Der nix treffe tut. Gut. Der do hinne is natürlich deutlich nerviger, weil des is e Flitzebogemeister. Ja, is widder klar gewes. Gut, auch tot. Puh, so, jetzt müsse mer leider widder do owwe ins Duschtere. Kann natürlich sinn, dass die sich jetzt komplett zurückgezoge hon ins Dunkle. Sieht jetzt erscht mol gut aus. Nein, der trifft mich doch. Ich hab gedacht, des Ding bleibt hier am Fels hänge. Bleib, bleib. Alter. Bleib jo steh jetzt. Gut, des misst eigentlich gereicht hunn. Jetzt halt die Geschicht. Die sin natürlich widder genau do vorne an dem scheiß Ding, sin se ingeklemmt, komme net weiter. Och. Hopp. Do unne schießt doch noch eener. Jetzt schießen se doch widder zu zweit uff mich. Nein! Ach, widder zu frieh weggedreht. So, wer schießt denn jetzt do unne noch? Ach jo. Noch eener, komm, komm, komm. Nein, bleib stehe. Kolleg, bleib do jetzt stehe. So. Solle mer jetzt vorsichtshalber Schlabbertränkche nemme? Komm, ich nemme eens, weil ich trau dene Viecher net. Nochher komme se alle gar rausgehupst, wenn ich do vorbeilaafe. Dann hon ich widder, is widder Pole offe, ey. So. Ja, ja, ja. Do war jo ach irgendwie uff der Trepp, do war jo ach Spaß, ne? Ja, ja, do komme se schon. Do komme se schon. Ich stell mich jetzt do hin. Doch, se komme. Komme, se komme. Se komme. Stark gemacht. Richtig stark gemacht. Das Moveset is echt ganz geil eigentlich. Mit eener Hand, muss ich echt sage. Das is mit eener Hand, eigentlich gefällt mir das Moveset an sich jetzt mit eener Hand sogar noch besser wie mit zwee. Was passiert jetzt? Wenn ich jetzt do hochgang bin, nur dass nix passiert, dann krieg ich awwer ach eener an mich, ey. Ah, do hinne is jetzt... Ah, okay, guck mol, jetzt kommt's Schiff angefahr. Ja gut, das hätte mer ja dann so oder so mache müsse, bevor's weitergeht, ne? Alter. Bleibst du bald stehe jetzt? Das bleibt jetzt awwer hier, ne? Das is jetzt net so no dem Motto, du musst jetzt bimmele un dann musst du innerhalb von 30 Sekunde unne sin, sonst tut's widder wegfahre oder so ähnlich, ne? Das is ja ach als mol der Fall. Ich bin jetzt ganz ehrlich, ich tät gern do unne einfach die Hunde fort mache. Das do Ding, ne, das tut jetzt net irgendwie explodiere oder so. Uch, jetzt komme se alle grad hochgeloff, ne? Oh, der geht doch kaputt. Das is schon jetzt lustig eigentlich, ne? Guck mol, wie weit die jetzt doch laafe, um zu mir zu komme. Un vor allem wie se laafe. Das war jetzt in alle annere Dark Souls Spiele war das eigentlich jo net so, ne? Also sin die so weite Strecke net geloff. Die müsse jetzt, ach guck, jetzt macht der Rückzieher oder was? Naja, gut. Alla hopp. Jo. Warum geh ich net einfach die Scheißtreppe runner, die ich ewe hochkomm bin? Das wär doch überhaupt kee Problem gewes. Nee, nee, der Depp, was muss er mache? Der muss do runnerfalle. Weil er denkt, ach komm, das is hier net so hoch, das geht schon, das reicht. Hundertprozentig reicht das. Ah jo, natürlich. Komm, zuerscht mach ich dich mol weg. Dann kriegst du eener. Dann krieg ich noch eener. Der dritte spar ich mer. Net, dass du wieder do hinne runnerpurzele dusch. Wo bisch dann jetzt? Ah, do. Knapp. Nein, doch. Nein! Reicht das? Is der jetzt fort? Is noch immer do. Dass du awwer ach das letschte bissje äfach do noch stecke bleiwe musst, ne? Quasi. Wobei mer sage muss, die Hunde jetzt, ne, zum Beispiel, die greife dann jo schon quasi an. Uh, das war wieder arschknapp jetzt. Die Hunde, die greife dann jo quasi schon an. Und normalerweise, wenn ich das Schild hochmache, dann block ich die jo, aber das is jetzt hier in dem Fall irgendwie meistens net so gewesen mit dem Blocke, ne? Wo han ich denn die jetzt leie geloss? Ich muss wieder ganz hoch, oder? Muss ich ganz hoch? Nee, ich muss net ganz hoch. Es würd jetzt eigentlich gehe, wenn ich jetzt eigentlich so gehe tät, wie ich letzt schon emol gang war. Ja, ja, genau das han ich mir wieder gedacht. Ich muss halt aa wieder uffpasse. Bin ich jetzt ruckzuck, bin ich do irgendwo hinne runnergefall jetzt wieder. Gut, owwe der misst weg sin. Der is weg. Ah ja, pass mol uff. Hä? Alter. Nee, nee. Oh, fuck. Was gibt denn das, wenn's fertig is? Glick gehat. Glick gehat. Awwer mir nemme ach es Glick mit jetzt. Jetzt derfe mer nimmi wählerisch sin. Jetzt brauche mer ach es Glick. Ich will nämlich mei fascht 20.000, ja, ich glaab 16.000, 17.000 Seele will ich nämlich han. So. Dene kenne mer jo eigentlich vorerscht mo hänge losse. Uff de anner Seit, wenn mer dann nochher, dann denke mer widder net dran, dass do noch eener hängt von dene Helde. Awwer der is jetzt halt ach saubleed abzuschieße, wo er hängt, ne? Ach komm. Was soll's. So. Do die zwee losse mich, glaab ich, in Ruh. Dort hinne. Was war denn das? Alter. War das das Schiff oder so? Oder irgendwie Kanonegeschosse oder was? Kann natürlich ach sin, dass ich irgendwie noch von dem Teerrotz an mir hat. Un dass das es Problem war. Stirb! Alter, bleib doch mol stehn jetzt. Ich weeß ach net, wo die Pfeile jetzt gleich ewe widder stecke geblibb sin. Der im Seil drin stecke geblibb. Wo bisch denn jetzt? Wo bisch denn? Wo bisch denn? So. Also hier weeß ich, do konnt ich irgendwie drin hochgehe. Awwer war das hier net ach irgendwie gang? Un do muss doch noch irgendwie eener runnergehupst komme. Gut, gut, sehr gut. Stark. Konnt mer do drin hochgehe? Nein. Ja, mache mer's widder zu. Gut Nacht. Tschüss. Jawohl. So, ach, do müsse mer doch do durch, ey. Ah. War do unne ach schun eener? Nee, die kame erscht dann mitte uff de Wand, also hier, ne? Gut. Die sin awwer schun e bissje net so geil, muss ich echt sage. Grad wo se dann positioniert sin, do bleibscht du halt ach gern mol hänge dann, ne? Ich kennt echt schwöre, dass das hier irgendwo war jetzt, wo ich die Dinger falle geloss hun. Ich kennt echt schwöre, dass das hier irgendwo gewes is. Weil ich weeß es natürlich ach net hundertprozentig jetzt. Ja, das is schun geil, ne? Die schmeiße Teerbombe, do komme die annere mit ihre scheiß Brandpfeile, do hosche direkt Spaß widder. So, do ware zwee Stick drin jetzt, ne? Ach, do owwe is, ach, do owwe sin mei Seele, ne? Die sin do owwe halt wirklich uff de Klipp druff. Beim erschte hat's schun mol ganz gut geklappt, obwohl der mich eigentlich hätt treffe müsse, was er net gemacht hat. Wissen er, was ich mich froe, ob das irgendwie beim letzte Mol e Bug war, awwer war das net die letzte beide Mol, wo ich eigentlich beim Sterbe nix abgezoge kriegt hab von meiner Leist? Weil jetzt krieg ich jo irgendwie wieder mehr abgezoge, oder net? Han ich zumindest so das Gefühl. So, wenn mir jetzt, ja, genau, pass uff. Wenn ich jetzt hier runnergehe, so is das nämlich, dann komm ich hier unne in dem Dingsbums raus. Da komm ich do unne in dem Dingsbums raus. Komme die jetzt schon hier hochgerannt? Nee, oder? Doch. Shit. Nein, das wollt ich doch gar net. Ach, Scheiße. Wie mer dann awwer ach immer uffs falsche Knäppche komme kann. So. Sehr gut. Vorerscht mo. Sehr gut. Jetzt misst mer halt eigentlich hingehe. Un do owwe dene angreife. So. Dort owwe am Arsch der Welt is leise widder. Am Arsch der Welt leise widder. Do hinne kommt awwer kenner mehr, weil ich irgendwie so Häschele höre. Nein, spring weg. Dass er dene awwer dann ach immer net, wie soll ich denn sage, anvisiert, ne? Das is net zu glaawe immer. Dass die dann immer so nah sin misse zum Anvisiere. Un ich han halt kaum noch Pfeile, ne? Nein. Gut. So. Jetzt misse mer awwer uffpasse. Jetzt komme se nämlich von unne wahrscheinlich hochgeloff, ne? Do laaft doch irgendwo eener iwwer Diele. Ah jo, do unne komme se alle drei uff eemol, ey. Komme die jetzt nohenanner oder komme die mitenanner? Nein! Wo kommt denn der jetzt her? Fuck, ey. Ja, muss mer immer so spontan umdisponiere. Do bin ich ganz schlecht drin irgendwie. Do unne war doch noch e Dritter, oder net? Ja, der macht do unne noch Mittagsschläfche. Alla hopp. Ja, do kommst du do jetzt rausgehupst jetzt, du. Komm, hopp auf. Ja, kommst du grad aa do her. Do is doch wenigstens e bissje Platz. Un hell. So, komm do her jetzt. Och, do komme se widder zu zweit. Als tät eener net grad schun widder reiche. Nein! Fuck. Shit. Nee. Was mach ich denn jetzt? So Ding nemme. Das is awwer aa e Scheiß, ey. Weil ich so vorne uff das dumme Knäppche druff komm bin. So. Un weil se widder meene, se mischte zusammekomme. Uff. Alter, ey, das is awwer ach grad echt fies. Sag ich jetzt mol grad, wie's is. Ich weeß halt jetzt net, ob der jetzt wirklich unne bleibt oder ob der jetzt aa do hochgeflitzt kommt. Der hat sich halt net so entschied, ne? Der is so, do war jo hier noch de Köder. Alter, jetzt kommt er doch hoch. Ich kennt do echt eener zu viel krieche. Die ganz Zeit steht er do unne, kriegt de Arsch net hoch un jetzt meent er, er misst do eener uff dicker mache. Do kennt ich echt eener zu viel krieche. Du muscht en halt einfach dann kaputt mache. Fertig. Awwer ich, wo kommst du dann jetzt eigentlich her? Damm die Scheiße, ey. Das werd echt fies jetzt. Komm, nimm noch so Rotzding jetzt. Mach ich 'n jetzt? Wie ging's 'n jetzt hier weiter? War do jetzt net noch irgendwo eener, der angehupst kommt? Ja. Hab ich mir's doch gedacht. So. Is do jetzt mol Ruh? Herrgott, Dunnerwetter noch emol, das gibt's doch gar net. So. Ach, do war aa noch eener. Ja. Gut. Das hat jo einigermaße geklappt jetzt. Hier owwe war jetzt vorerscht, mään ich, nix, außer do hinne die. Un die hatte uns jo eigentlich in Ruh geloss. Jetzt renne mer do einfach durch. Okay, die scheine net zu komme. Hole uns unser Glut, nee, unser Seele. Dann renne mer einfach wieder retour, weil do hammer jetzt schun ufgeräumt. Das is ach lustig, ne? Du siehst jo jetzt, wenn die quasi weggefall sin, sozusagen, also wenn die gestorb sin, weggefall, ja, wenn die gestorb sin, un ich weggeh, dann verschwindet die wahrscheinlich, um Performance zu spare. Un wenn ich dann wiederkomme, dann du se wieder quasi runnerfalle, sozusagen. Do wär's doch eigentlich viel cleverer, find ich, wenn se die dann einfach verschwinne losse. Also, dann sin sie halt einfach ganz weg. Wenn de emol aus em Sichtfeld kommst, zurück, weg, fertig. So. Jetzt gehe mir aufs Geisterschiff. Am liebste wär's mir, ich kennt vorher dem Kolleg. Nee, ich trau mich halt net. Doch, gut. Jetzt weiß ich natürlich net, ob do noch irgendwo einer runnergehupst kommt. Un es sieht halt ach so e bissje no Bossgegner aus mit dem Schiff do, ne? Muss mer sage. Visionen von Schatz, okay. Verdammt teuer. Och nee, muss der jetzt komme? Gott sei Dank, das hat einigermaße geklappt. Nebelwand voraus. Okay. Truhe. Ich seh hier jetzt weder e Nebelwand noch e Truhe, muss ich sage. Ach, wissen ja, mir is das jetzt zu riskant. Ich han natürlich überhaupt kee Luscht, mich do jetzt nochmol durchzukämpfe. Bin ich ganz ehrlich. Awwer es hat jetzt kee Wert. Mir gehn jetzt no Majula, dann gewwe mir unser Seele aus, kaafe uns Pfeile un dann gehn mer uffs Schiff druff. Weil alles annere hat jetzt einfach kee Wert. Die Waff is aach bal im Arsch. So, jetzt reise mir no Majula, gewwe unser Seele aus. Fertig. Jetzt muss ich nur höllisch uffpasse, was für Knäppcher ich dricke. Bearer of the curse, see, lest this. Puh, schon alleweil gedacht, jetzt dreht er sich um un schlägt se, ey. Alter, also, pass uff. Vitalität uff jede Fall, Kraft. Un noch Ausdauer. Das sieht doch gut aus. Bestätige mer. Bestätige mer. So. Ah, stopp. Estus Flakon kenne mer net verstärke. Wie is das, hä? Ich wüsst net, dass mer do irgendwas ingesammelt hätte. Stell dich mol e bissje in die anner Richtung. Ja, das war klar. Das war wieder klar. So, un jetzt gehn mer zum Schmied. Dreh dich bitte in die anner Richtung. Jetzt kaufe mir Pfeile. Ja, 44 is jetzt natürlich net die Welt. Oh, wow, ich sieh awwer aa nimmi so fit aus, hä? Guck der das mol an, ey. Pass uff, jetzt gehn mer hin. Un dricke noch hier so e Seelche weg. Oh, was weiß ich, du, das werd schon 1000 Seele gewwe. 800, naja, pass uff, dann dricke mer do noch zwee weg. Dricke mer do die noch weg. Ja, so. Werd jetzt reiche. Un zwar gehn mer jetzt hin un kaafe uns noch e paar Pfeile. Pfeile kann mer nie genug han. So. Gut. Dann geht's jetzt wieder retour. Un zwar reisen wir da, ich glaub, hier war's, ne? Awwer es is echt, dass jetzt in dem ganze Gebiet net e einziges weiteres Leuchtfeuer war. Das is schon e bissje wenig, oder? Weil, guck mol, wie viel Gegner do ware. Do wird mer schon irgendwie erwarte, dass dann, kä Ahnung, do hinne in irgend so ner dappischer Hütt noch mol so e Leuchtfeuer kommt, oder net? Also ich find schon. So, eens, zwee. Ach, jetzt is er doch hinne runnergefall. Naja gut, uff der anner Seit is jetzt net so schlimm, oder? Mir flitze jetzt durch zu dem Boot un gucke, was dort uff uns wartet. Ach, wieder zu frieh umgedreht. So, jetzt pass uff, komm. Ich hab, ah, is er doch gestoppt. Ich wollt grad sage, ich hatt irgendwie im Gefühl, dass vorher, das hab ich die eigentlich mit drei der vier Pfeile ganz gut wegkriet. Un mittlerweile is es irgendwie so, kä Ahnung, dass die dann immer noch so e bissje so kleiner Dreckfuhler bleibt immer noch übrig. Visier ne doch bitte an. Du kannst den ach schon anvisiere, wenn er noch am Uffsteie is. Das macht dem gar nix. So, pass uff. Den eine, der do gehängt hat, den hab ich weggemacht. Och, kenne mer do net irgendwie durchrenne? So, jetzt eigentlich, muss ja eigentlich machbar sin. Das Einzige, was natürlich passiere könnt, is, dass die jetzt alle gar hinnerher geflitzt komme. Un ich dann do owe uff dem Boot 20 Stick han, ne? So, jetzt gucke mer mol, was do passiert. Der erschte Mol hammer jo dort. Einer, genau. So, der is schon mol weg. Das is schon mol gut. Das war jetzt schon mol Gold. Ah, jo, komme se jetzt alle gar hinnerher geloff. Als gäb's kee Moje mehr. Als gäb's was umsonscht, du, ne? Dass der jetzt awwer ach nicht in der Lage is, dort emol runner zu hupse, also wo die Planke do, also de Rahme von de Trepp war sozusagen. Pass uff, nemm mol des in zwee Hänn. Gut. Jetzt müsse mer de grüne Balke uffülle. Alter, was is denn das für einer? Der is jo ganz nei. So ham mir net gewettet gehat. Weg, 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 weg. Eigentlich misst ich jetzt nur mol Schlabbertränkche mir rinpfeife. Komm, komm, komm. Renn, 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 renn. Nein. Dass der aber auch immer so lange Animatione hat. Jetzt spiele mer einfach Nolauf. Fertig. Ah. So, komm, noch einer von dene. Spring weg. Alter, ich glaub, wenn der mich treffe tut, is aber Schicht im Schacht, oder? Ich muss echt sagen, das is jetzt fascht mit einer Hand, is das Moveset fascht geiler wie mit zwei. Muss ich echt sagen. So. Jetzt nemme mer das uff. Jetzt gucke mer mol, wo der hochgeschlappt kommt. Dann schlappe mer auf der annere Seite runner. So. Wie mache mer das jetzt? Am beschte is, mir visiere jetzt erscht mol an. Alter, guck mol, wo der anvisiert is und wo du hinschlägst. Das gibt's doch net, so was. Jo, jo, wahrscheinlich, wenn er dich treffe tut, is aber auch Schicht im Schacht, ne? Uh, der hat aber auch e bessi Reichweite. So lang sieht dem sei Speer gar net aus. Alter, in was für e Richtung der schlägt, das is nicht zu glaawe. Für was gibt's denn dann das Anvisiere, wenn er dann net druff bleibt? Ja, jetzt is aber halt rum, ne? Ach, komm doch runner, wo ich dich sieh, ins Licht. Auf geht's. Gut. Nee, pass mol uff, komm, renn fort, du. Quetsch de Steen. Gut. So, dann soll er sich erscht mol unne warte. Genau, gute. Pass uff. Ich mach der e Vorschlag. Mir trinke jetzt gemeinsam e Bierche und dann gucke mer noch e halb Stund Fußball. Ich hab do noch e Tut Chips, die mache mer uff. Ey, der lässt nicht mit sich schwätze, ne? Alter, das war so knapp allewei. So, und jetzt kommt erscht de Bossgegner wahrscheinlich. Ich kenn doch das Spiel. Wenn's dich schon ficke will, dann will's dich halt richtig ficke. Jetzt kommt er do net hoch, ne? Alter. Wie komme dann do owe die Dinger an, ne? Die Nachrichte. Kenne mir jetzt do ringehe? Gefahrlos? Oder kommt jetzt links und rechts schnell einer dann wieder beigehupst? Nee, okay. Und do unne is jetzt die Nebelwand, hä? Mit dem Boss. Wo uff der ee Nachricht gestann hat. Ah jo, natürlich. Ah ja, na klar. So muss das sin. So muss das sin. Guck der's an. Die halb Energieleischt leer, noch ee Lebensstein, kee Schlabbertränkche, nix. Und Nebelwand. Jetzt kennt mer natürlich nochmol zurück ans Lagerfeuer gehe. Kennt nochmol uffülle. Mer kennt aber ach einfach ringehe und halt sterbe. Ach, ich weiß net. Ich tät sage, mir gucke uns mol an. Vielleicht losst der jo mit sich redde, der Boss. Oh, nee. Der sieht net so aus, als tät der mit sich redde losse. Er hat ja hinne und vorne eener mit ner Keul, ne? Das is awwer ach ein Scheiß, ey. Schla doch mo. Nee, awwer net mich. Wie hot er denn jetzt widder durch die Säul durchgeschla? Ja, jetzt schlat er widder in die falsch Seit. Das is mir schun klar widder. Das is mir schun widder klar. Ja, jetzt hupst er weg. So kann ich weiterschlan, mein Lieber. Jo, Gott sei Dank is er tot. Das is jetzt mit der Hellebarde, is das einfach nix. Ich glaab, do pack ich besser nochmol mei Keul aus. Weil wenn ich die Keul auspacke, die schlat e bissel schneller, die, sag ich mol, die hot net so die ewig lang Ausholbewegung. Un die macht vermutlich ach, ich weiß net, macht die mehr Schade? Eigentlich net, ne? 175 plus 48 un die Keul hat 126. Ja, awwer gut, plus 91, ne? Misst mer rechne, ne? Wie viel? 25, 26 kommt ungefähr aufs Gleiche druff raus, glaab ich. Awwer mit de Keul kann ich, wenn ich das richtig siehe, e Schlag mehr mache, do kann ich vier Schläg mache. Un mit dem anner Teil kann ich nur drei mache. So, jetzt halle mer uns do ach gar net lang uff. Jetzt tun mer do einfach durchflitze. Wenn mer's hinkriege. Zack, schun widder direkt in die Hos gang. Wow. Knapp. Rennen, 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 renne. Schön renne, mein Lieber. Schön renne. So, jetzt müsse mer hier uffpasse. Wo is denn do eigentlich der, oh. Oh, das is jo angenehm, dass die do leie. Wo is dann der große Keuleschwinger? Do owwe? Oh, soll er grad do owwe bleiwe. Soll er grad do owwe bleiwe. Nee. Ja. So. Jetzt is er fällig. Ah. Ah, ah, ah. Nein. Nein. Nein, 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 nein. Nein, noch immer net. So wolle mer gar net erscht anfange. Das is halt ach, das is halt ach widder episch, ne? Dass du do quasi iwwerhaupt kee Platz hosch, ne? Bisch so eingeengt. Ja, okay. Ich werre einfach dann immer zu gierig. Oh fuck, der hot ringehau. Renn weg, renn weg. Renn weg, renn weg. Nein, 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 zum falsche Zeitpunkt, zum falsche Zeitpunkt. Ich hab gedacht, der tät do hinne bleiwe. Jetzt, komm, komm. Noch emol, noch emol. Ja. Gut. So. Die Hälft hammer. Eigentlich is er schun so gut wie tot. Der weiß es nur noch net. Wie treffe die mich dann immer, obwohl se mich nicht treffe? Ich versteh das gar net. Ah, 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 ah. Spring weg, bitte. Spring weg. Danke. Nochmol weg, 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 weg. Weg, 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 weg. Nein. Weg, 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 weg. Oh, fuck, do hab ich Glick gehat. Ach, do hat er zu lang gestoß. Ja, was is, wenn man mit so em lange Gerät net umgehe kann? Nein! Nein, nein, nein! Wow! Fuck! Jetzt is es halt scheiße. Jetzt is es scheiße. Komm, noch e Schlag. Nein! Shit, shit, shit. Nee. Bleib fort. Ich kann dich jetzt hier net. Spring doch! Ja, und jetzt komm, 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 komm. Nein, noch einer. Alter, was rast du die Bumbe allewei. Ja, jetzt komm, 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 komm. Ja. Alter. Das war ewe echt, echt eng. Puh. Alter, was rast durch die Bump. Un der is als langsamer geloff. Ich weiß net, ob das Wasser immer her war is. Aktuell steigt's net, ne? Aber ich hatt das Gefühl, als würd er mit jedes Mol langsamer werre. So. Alter, ruckel jetzt net so, pass uff, das wär jetzt die Krönung, ne? Jetzt tut's irgendwie abstürze. Un alles muss ich wieder von vorne mache. So, was ich jetzt liebend gern hätt, wär mol so dummes Leuchtfeuer. Einfach mol Leuchtfeuer. Einfach mol Leuchtfeuer. Was jetzt? Gleckche bimmelt. Ach, jetzt fahre mer weg. Mit de Helde owe druff. Ah ne, jetzt steh ich allee owe druff. Was is mit dem große Keuleschwinger? Hat der de Abgang gemacht, weil ich seine Boss verdruspelt han, oder was? Wo fahre mer jetzt hin? Ich hatt jo mol gesagt, dass ich hier irgendwie dieses Hand of Souls geguckt hab, wo der Hand of Blood hier das durchgespielt hat. Das hatt ich jo geguckt, ne? Ich kann mich nicht an diese Szene hier erinnere, dass du irgendwo so komisches Geisterschiff gewes wär. Ich weiß, ich versteh halt nicht, was die Leit davon hon, wenn se eener do so verarsche. Ich versteh's halt einfach net. Leuchtfeuer kennt mer mer do jetzt mol gewwe. Un was krien ich? Feinde. Is er jetzt im Gefängnis drin? Ja, naja. Gut, was mach ich denn jetzt? Am liebschte dät ich en kaputt haue. Ah, gut, hat jo geklappt. Hurra, Gift. Beherrschung, Skelett. Jo, alles Dummschwätze. Gut gemacht. Ich will e verdammtes Leuchtfeuer. Uff der anner Seit, was natürlich ach geil wär, wär so e Teil. Ah, was denn das? Wie komm ich denn dort hin? Scheiße. Will ich ach anne. Ah, do hätt ich... Nee, do kann ich net rausspringe. Do komm ich gar net anne do owwe. Warum? Gut hinsehen. Is do irgendwo so e Wand? Ach, in der Eck war... Aha. Das hab ich jetzt echt net gesieh. Geht's hier net vielleicht noch irgendwo raus? Ah, hier. Traurigkeit voraus. Okay. Hurra für Sackgasse, hurra für Zufluchtsort. Ja, du mo hier überall dricke, net, dass do vielleicht doch noch irgendwo so geheime Wand wär. Aber... Ah, hier geht's weiter. Verlorene Festung. Okay. Bist du tot? Okay. Ich hätt halt einfach ganz gern, das mach ich jetzt aber net bei jedem von dene Dinger. Gegenstand voraus, okay. Alltägliche Frucht. Na ja, gut. Ja, aber jetzt guck mo, do is jetzt noch immer kee Leuchtfeuer gewes. Oder is quasi das Schiff sowas in der Art wie Leuchtfeuer? Überall. Versucht Frau. Ja, ja, ja. Wagt es ja nicht. Naja, gut. Ach, Gott sei Dank, endlich nochmol Leuchtfeuer, ey. Das hat ja ach lang genug gedauert. Jetzt reise mer nochmol schön no Majula, dann kenne mer nämlich wieder Seele ausgebe, ne? Wenn mer Seele uff de Kopp haue kenne, do bin ich immer direkt dabei. Das is so wie's Geld, ne? Mit beide Hänn muss das rausgeschmisse werre. Grad wenn die Inflation so hoch is. Naja, gut. Lossen mich doch mol e bissel dumm schwätze, ihr Leit. So, jetzt dreh mer uns schön wieder um, weil ich schon immer Schiss, dass er der in über de Dez zieht. So, passen mol uff. Vitalität is immer gut. So, un dann mache mer hier noch e Stärke. So. Einwandfrei. So losse mer's. So losse mer's. So, Estus Flakon, do hammer, glaub ich, noch immer nix, awwer ich hon immer Schiss, dass ich das vielleicht ach einfach nur übersieh un dass ich so e Ding mitgenomme han. So, un dann müsse mer hier hin un hier hin. Gut. So, das war's für heit noch emol. Mir han die Steuerung im Griff, mir han das Level durchgespielt. Gut, mit dem Leuchtfeuer, do war se natürlich schon e bissel knauserig, muss ich sage. Weil bei der Menge an Gegner kann mer jetzt ja ach net erwarte, dass mer do ohne Tod durchkommt. Un dann fand ich das schon e bissel fies. Awwer gut, mir han's jo gepackt un an un für sich, guck mol, die erscht Stunn oder iwwer e Stunn hammer gespielt, ohne e änziges Mol zu sterwe. Jetzt am Enn sin mer eigentlich ach nur zwee, dreimol gestorb, weil mer versucht han, so e bissel schneller durchzuhusche. De Bossgegner war fast beim erschte Versuch erledigt, ne? Un ansonschte hammer e Haufe Level uffgelevelt, ne? Ich weeß net, mit 50 rum sin mer gestartet. Ich weeß jetzt net, wie viel mer han. Das gucke mer dann beim nächschte Mol noch emol no. Un do war das doch eigentlich recht erfolgreich, tät ich sage, ne? Von doher hoff ich, ihr hattet e bissel Spaß un danke fürs Zuschaue un bis zum nächschte Mol, ne? Bis dann. Ciao.